RJ? RJ. Find RJ. The word RJ. Ayun! Nakita ko na. RJ, Asan? Ayun! Ay! RJ, where's RJ? Ito. Oh, ikaw na. Si Sarah na. Sarah. Hot ink. Hot ink. Oh, hot ink daw. Si Daddy na lang lahat. Ayun! Ayun! Ayun. Hot ink. Si Daddy Hot na lang. Isang hot ink. Ah, si Sia naman, Daddy. Si Sia daw. Ano ba? Ako lang. Ako ba? Ako Si na Sia lang. nga. Fine. Sia, ikaw na. Mga sign, yung mga street. Ano? Tagalin mo kasi. Fine. Find. Slow down red bridge. Slow down daw eh. Slow down. Ano? Way bridge Oh, ahead. Batoda. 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 Where's the Batoda, Sarah? Ayun, Ayun, oh. Ayun o, sa tricycle. Ayun o. Asan? Kita mo na? Ako. Oh, si Sia. Nothing. ball. Ba yan, nung wala. Oh, there's a Amaron. Amaron. Amaron? Asan? Ayun! Nakita ni Daddy. Ako naman, may sorry. nahanap ako. Ah, sige, ikaw naman. Brooklyn. Brooklyn. Wala na yata, nandun na yata sa likod Ay, yun eh. nakita ako. Nasa loob ng car? Oo. Asan yun? Saan yung nay? Anay. Nanay. Anay? Ayun oh! Where's the anay, Sarah? Anay. Uy, hanapin niyo. Where's the anay, Sarah? Nasaan? Wait lang. Sarah, yun Dito oh. sa car. Where's the anay? Anay, lumagpas na. Nana, lagpas na.